Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Вилӗмсӗр полк ятпа иртекен ырӑ пуҫарӑва ҫӗршыври кашни хулара ялта йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем иккӗмӗш хут хӑйсен вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен сӑнӳкерчӗкӗсемпе хулан тӗп тӳремне тухаҫҫӗ. Акцие кӑҫал «Грани» хаҫат журналисчӗсем мӗнлерех ҫӗнӗлӗх кӗртесси пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗн сюжетӗнче. Ҫӗнӗ Шупашкарта хальхи вӑхӑт тӗлне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 115 ветеранӗ пурӑнать. Вӗсене сума суса ҫӗре ҫитиччен пуҫ тайма Ҫӗнтерӳ кунӗнче хулари тӗп тӳреме халӑх йышлӑ пухӑнма палӑртнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ паттӑрсене те асра тытӗҫ. «Грани» хаҫат ҫав тӗллевпе сӑнӳкерчӗксем пичетлеме пуҫланӑ. Унта паттӑрлӑх кӑтартнӑ тӗслӗх пирки кӗскен ҫырса кӑтартмалла. Вӑрҫӑ хирӗнче пурнӑҫне шеллемесӗр тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ хӗрӳ тапхӑра аса илсе ҫырнисем кашни вулаканшӑн хаклӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарсем ҫӗршывра пурӑнакансемпе танах ветерансен, ҫывӑх ҫыннисен сӑнӳкерчӗксемпе урама тухӗҫ. Унта кашниех хутшӑнма пултарӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика.